Khulumbaikha joto Tripura hasteni rangchakni takhuk tei bukhuk sorokno. Ang norokni Kok Sanai Entertainment YouTube channel. Tini bo haino hai belai belai nangkukma kokrok tubui phaikha. Norok o video no puilani simi paithak jora ekdom nainani bagwi chaitokdi. Video no kisa phano skip khai ta ridi. Norok tomono tinini o video no adang madang khaiwi naiwi norok skip khai rikhele norok first to last detail tinini o kokrokno norok sawi maya wng thanai, plus srai srai bujiya wngwi thanai. Hingkhe oboni bagwino ang norokno first of all norokno ang jotono no koinani muchungo norok o video no tomungno manwi tongkha hinkhe, haikhe ba nai tongkha hinkhe first to last nainani bagwi chaitok laidi. Tei o channel no subscribe khlai koi hinkhe ba norok subscribe kaisa khai ribaijadi, video no nai tongkha hinkhe ba like kaisa rwnani ta pokdi. Hinkhe phaidi o video ni chenglaimung bwkhago se thanglaina. Okay. Hinkhe ang tini saboni kokno twi sanani thangwi tong. Norok puilano tinini o video ni title thumbnail o nugwino norok sawi manbai khna. Hinkhe oborokno twino ang kisisa tini norok bai o video ni bisingtwi thaise thainwi share khlainani bagwi se tini o video belai kheno dakti dakti tubui ma phaikha khabangni takhuk tei bukhuk song. Ang tini bo kokno twi sanani thangwi tong, norok kaham khai clear khai bujiwi naharnani khlai baidi. Chini Tiprasarok puila puila o khe barwa wngna muchungya, hai diba? Barwa hwnkhe sikon wngjago. Ochai wngnani muchungo. Ochai hwnkhe to chwng saimano, jara ochai khainairok saimano. Ochai khaikha hinkhe punrok ma ratharo, tokrok ma ratharo, takhumrok ma ratharo, bebak no ma ratharo hai diba? Hingkhe bongni bagwi khe tamo tong hwnkhe bokhorok, yathek, abo bebak no ochaini bagwi. Phiyaba barwani bagwi hinkhe amswk kwrwi. Hingkhe aboni bagwino chini Tiprasarokni bisingo puila puila o khe belai kheno ochai kaham wngnani muchungjago. Ha, belai kheno borom mana muchungjago. Tei belai kheno kaham hwnwi lukurok bai mane sijaknani muchungjago. Phiyaba jokhon te ochai khaite, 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 chate, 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 bohogo opungte, opungte hwnkhe o ochairok dobak dibik wngwi thango. Hai do chekhoa. Thokai, phaltu, bat bat, aphuru khe tam sansinai. Tam sinai aphuru khe ochai, tini khe 200 taka bai ang mwtai khe maliya. Ha, tini khe 500 taka nangsinai. Thik ase, nono 500 taka riwi rikha. Tei kaisa maso hwnkhe no bo aphuru khe haino hai item kari sinai. Tini khe ang 500 taka bai mwtai khai maliya. Tini khe 1000 nangsinai. Obo haino ochairok puila puila khe kaham. Sudu biya bokhorok mwchama bai simi no thanda wngwi tongo. Phiyaba last o jokhon te balokte balokte ochai rwngte rwngte hinkhe mane buini nukhungo mwtairok khainani borok kwbangma no manya diba baksa baksa ochai. Aphuru khe available wngkha hwnkhe no borok abo rang sansinai. Thik same to same omo haino chini Doctor Biswajit bo puila puila o kwbangma no kaham kaham kok saka lukurokno, auto ri mano, AC bus ri mano, bazar ang songchai rinai, school tangwi rinai, bebak no Tiprasarokni biyal biyal bigra khangra wng tongnairokno ang no jotono thumsa khaiwi ang no ekdom kwrwngsa jagao twlangwi chwngsasa sal chwngma hai khe chwngma jagao twlangnani bagwi hinwi kwbangma no tini prochar khlai tongo Jisu Khristo hai. Hai diba norok bo nugwi no tongna. Tini sapung hopung thuya chaya khaiwi tini kwbangma no Tiprasarokni bagwi tini kaham khainani hinwi bo tini samung khlai tongo hinwi bo lukurokno phunugwi tongo. Phiyaba tabuk tamo nukjakha hinkhe tabuk nukjaknani pala wngwi tongkha. Hai diba kwbangma ani thani report phai sopaijak auto malkhungni bagwi. Phiyaba a lukurok 4 mas, 5 mas jora wngwi tongkha. Phiyaba tak phano auto mana karwi le auto ni sampli phano se nukya khu o lukurok. Phiyaba tini bini thani 1000, bini thani 2000, bini thani 3000 khe 4 mas, 5 mas ni swkang tlangjak. Phiyaba bo tini o auto no, tini o lukurokno tini mihimwi phano se phunuk maya khu. Phiyaba puila puila khe bo ang se ochai, ang barwa to si tongya. Ang se ochai rugirokno hamrinai, rugirokno thekna nainai hinwi tini gosimani. Phiyaba tini o takhuk songno tini tangwi auto gari rimaliya. Ha? Nwng ochai se hinkhai, nwng borok munusurokno nwng thekna naiwi nwng hamri mano hinkhe, bahai khe le nwng tini auto riwi manya, nwng tini nini auto biyang thang, nini AC gari biyang thang, nini amswk kok kotor kotor samani lukurokno kaham khainani hinwi tini kwbangmano lukurokni bwkhano nwng tongthokri tonmani, tini khatung khacha khe tonmani, phiyaba nwng tini tangwi khlai maya wngwi tong. Omo se ani question hwnkhe omo se Doctor Biswajit thani bo. Kwbangmano chwng khnakha puila puila o ang 1000 ta auto rinai, 100 ta AC bus gari rinai, phiyaba tini ani thani koyek jona borok phai sok paikha. Tini auto manyani bagwi borok mwswi hai wnglai tongkha. Ayang waisa tam khaina tam khaya, tam khaina tam khaya wnglai tini jemon mwswi panthoro paka hwnkhe tongna rwngya wngwi toreng toreng biyang thana biyang thaya wng tongma hai. Tini o rang rinai, auto manani hwnwi rang rinai rokbo tini o mwswi hai kheno biyang thana biyang thaya wnglai tongkha. Oboni bagwi se ang tini chini Doctor Biswajit no ang tini o video through te sana muchungo. Nini aswk kok kaham kaham samani lukurokno, nini aswk kok kaham kaham lukurokno phurumani o kok rok biyang thang, tini nwng successful khlai maya wngwi tong. Nwng tini sak sakno nwng ochai hinwi tini gosi phaimani nini ochaini samung biyang thangkha tini. Hoito nwng khoroksa khoroknwi no thekna naiwi nwng hamrikha, phiyaba amswk bororok nono thekna naijaknani hinwi nono khoroksa khoroknwi rang rijak. Nwng tangwi tini thekna naimaya, tangwi bini sakni rugino nwng hamri maya wng tong. Nini o kok samarok biyang thang. Obo se nini thani ani question. Nwng o kokrokno nwng reply marinai, jobab marinai. Wngya khai Tripura hasteni lukurok nono todonto khainai. Ang sari khe nono o video ni through te ang bo nono todonto khainai. Kwbangmano nini kokno twiwi kha kwchangwi phaimani, kha tongthogwi phaimani, khao chugwi phaimani, wngya ba wngano, chukya ba chukano hinwi phaimani. Phiyaba tini nini thani o je naharwi naimani, nono twi tini je uansugwi naimani, abo hudda hudi phikungo bari bari klainani pala baraya. Omo se ang tini sanani muchungo. Kwbangmano nono twiwi chini Tiprasarok khatong khaja khe nono logi rilaikha. Video ni comment o kaham kaham kokthairok swlaio. Nono bubagra hinwi bo baksa baksa maninai tongo. Nono Probhu hinwi bo nono maninai tongo. Phiyaba o Probhu hinairok, o bubagra hinairok, phiyaba borokni phikungo bobisot tamai sede man, phikungo hoki bothrai se klaino, hoki bothrai. Tamni hinba nwng sak sak ochai hinwi gosi phaimani, o ochaini samung abo dui number, patpari, phaltu, nwng thokinani bara kichu kwrwi. Tangwi nwng tabuk auto rwi meng tong. Ani yang area o takhuk char panch jona auto maya tini chor chor wnglai tongo. Buphuru manai, buphuru manya wnglai tongo. Phiyaba nwng tini date bo riwi maya. Omo hai maso rinani, mwswk tarigo rinani nwng o kokrokbo kebono phano nwng riwi manya. Phiyaba nini o kok samarok nwng auto zero down payment bai nwng bago hwnmarok amswk lerna kok ya bwle, nwng riwi se mano hwnkhe. Kokbo ek sapta, kokbo ek mas, phiyaba nono lukurok ophekha khaijak, phiyaba ek sapta lai thangkha, ek mas lai thangkha, phiyaba nwng riwi maya. Hwnkhe nini o down payment o 1000 auto rinani, AC bus 100 ta rinani hwnmani, bahai khe le nwng tabuk ri maya ba? Omo se nini thani ani swngmung. Bahai khe nwng ri maya tini? Bahai khe ri maya wng tong nwng? Nwng aswk se ri mano hwnwi nwng lukurokno kwbangma jaga thai thaio thangwi nwng tini omo hai khe kok kaham kaham sai tongmani. Nini o kok kaham kaham rok pura zero se zero, zero. Ekdom 100% uansuk paikha. Aboni bagwino tini aswk sal kwdwkma khao chubui tonmani nini kokrokno, kaham no wngano, hamya tong glak hinwi uansugwi tongmani, nono twiwi tini imang nugwi tongmani, o imang tini mukthango nukliya. Aboni bagwino tini nini mungwi ang o video ma swnamkha. Chini Doctor Biswajit, nwng khwnai tongkhaiba, o video no nai tongkhaiba, nwng immediately nini thani o jara auto nahana hinwi jara apply khainai rokno nwng dati dati rinani khlaidi. Ri manya hwnkhe nwng ang maliya hinwi sadi, manya twtwi mano hinwi tini bazar songchai ta tongdi. Phiyaba bobishoto khamwi phano mano, phiyaba dorbar kotorma phano bachaui mano. Aboni bagwino nwng mankha hinkhe dakti dakti khlai phunukdi, manya hinkhe surrender ridi, manya twtwi ochai rwngya twtwi ochai rwngo hwnwi aro aro thangwi, thekna naio, bikna naio hwnwi lepsa lepnwi pokoto dadaui tini ochai khangra hai khe tini him himwi omo khe tongma baile chini Tiprasa dopha jephuru phano nwng sama hai jephuru phano kaham glak. Nwng sama hai jephuru phano chini Tiprasa dopharok chwngsa changglak. Teibo se bwkha sanai, teibo se bwkha lumnai, teibo se bwkha kosto nangnai. Aboni bagwino ang tini nono paithago sanani muchungo, nwng amswk se mano hinkhe, nwng amswk se rwngo hinkhe, nwng amswk se khlai mano hinkhe, nwng tangwi tini o bebak samungno nwng khlai maya ba? Nini thani o kwbangma bui auto apply khaimarok ang khobor manwi tongo. Kwbangmano tini sole so, tini auto manya, tini chor chor wngwi tongo. Phiyaba nwng tini riwi se mano hinkhe, nwng tangwi le riwi maya wng tong ba? Tangwi riwi maya wng tong? Phiyaba o karon, o item no nwng joto lukurokno nwng srai srai khe sawi khwna rinani nangnai. Aboni bagwi se ang tini nono o kokthairokno nono clear khai srai srai khe buji rinani bagwi se, sawi mannani bagwi se tini ang o video chikonsa nini bagwi ma swnamkha. Sudu buino simi ya, nwng ani thani bo 2000 rang nwng rang rahajak auto rinani hinwi, phiyaba 4 mas running choliwi tongo. Nwng tini nini bukhuk twi kaham kok thaisa bono khwnaya, riwi da man, ri da maya, nwng tini mungsa nini thani news manya. Aboni bagwino tini nini bwkhago nini kokno twi ang sanani baidho mankha. Nwng amswk se ochai kaham hinkhe, amswk se nwng lukurokno kaham khlai mano hinkhe, nwng tini tangwi tong. Tini omo se. Hoito nwng kwrwngsa kwrwngsa o nwng bazar songchai rikha, kwrwngsa kwrwngsa o lamarok kisa misa swnamwi rikha, kwrwngsa kwrwngsa o nwng koyekta kol kairi rikha. Omo bai lukurok sontusto wng glak, omo bai lukurok bwkha ham glak. Nwng je kok rimani nwng mano hwnwi je nwng kok kotor kotor samani, omoni mote nwng lukurokno khlai phunukdi. Omo se nini thani ani question. Phiyaba tini swngcharo ochai khangra hai wngwi ta tongdi. Haidiba ochairok saimano, nukhungo ochai khe thangkhai rang khoksa khoknwi mano. Thik o ochaini system ni samung ta khlaidi. Khlai mankha khe kubui khe khlai phunukdi. Khoksa rang naiyawi khlai phunukdi. Nwng je saka puila puila o zero down payment no, zero down payment no 1000 ta lukurokno auto rinai tei 100 ta AC bus rinai hinwi nwng kok rijak tongo January ni bisingo no. Phiyaba tabuk February last digi thang sogwi tongo. Phiyaba nini o 1000 ta auto, haikhe ba 100 ta, sorry, 100 ta AC bus kuthai? Apni je somoy prothome boro boro, boro boro kotha diyesilo, kintu ekhon ei kotha kothay gelo? Heh, kothay gelo? Apni jodi zero down payment-e auto dite paren, tahole etodin deri hoy keno? Keno deri hoy keno? Heh? Keno deri hoy? Apni jodi paren, oto deri hon lage na. Karon tomar beboharer tomare chiniye gesi, tumi suddo na osuddo, tumi pagoler moton ei prithibir lok tare dhongso korar jonno ebong taka poisa niye khawar jonno tumi ei kajta kortesi. Ekhon sobai oste oste tomar character, tomar bebohar, tomar kotha diye ekhon tomake jobab dite badhyo hoyese. Ei jonno ajke tomar name ei videota korlam. Apni bhalo mote sunun ebong bhalo mote ei kothata mone rakhben. Okay, hambai khapani takhuk tei bukhuk song, tinini o video twi phaimani hinkhe obono chini Doctor Biswajit Debbarma. Norok jotono saimano, norok jotono bono hamjakha, hai diba? Baksa baksa hamjak tongkho, baksa baksa tabuk bono hamjagwi tongkho. Phiyaba tini lukurokno kwbangma kha bwchariwi, kaham kaham kokthairok sawi, tini gari rimano, hai rimano, hai sengmano, hui khaimano hinwi tini kok kaham kaham sawi. Phiyaba baksa baksa thani tini rang kwbangma tlangjak, ang thani khobor phaijak. Phiyaba bo tini riwi manya wngwi tongo. Riwi mankha hinkhe aswk tamni bagwi ler tongkha ba? Ri manai borok bo kuno din phano lerglak. Hoito 1 mas, hoito 20 din, hoito 25 din. Eba nwng riwi se mano hinkhe tangwi le amswk lerwi tongna nangba? Tar mane nwng ochai tatal, ochai pat pat, nwng rugi hamri maya. Omo hai. Nwng damswng nongswng tini video. O video ni bisingtwi thaya thainwi chaya chuya rok sajakma tong hwnkhe jotono no ang nakar sano. Tei o video no jora nai tongnai takhuk tei bukhuk song norok tamo sana muchung tei tamo bujikha bujiya, o video ni comment box o comment khaiwi sahornani ta pokbaijadi khapangni takhuk tei bukhuk song. Hingke tinini video orono paikha, jotono no hambai, jotono kaham kwrwng susto tongbaijadi, Tiprasa ayuk lokthung, tinini bagwi amswkno jotono no.